Hello guys, welcome back once again. Aji bi ami la viewers khan lote narukhi kena ekta video loi kena ahi ase. Aji laga journey tu hoile Pastors Conference Konyak Pangjim Mission Center te jama kuri na ase. So etu la program te moi ahi kena ase. Aji la program tu moi narukhi kena dekhai thakibo, skip nokuri na sabo nimite etu bi janai dia ase. Aro moi la channel te kiman jon manu sai kena ase, sob bi bhal pra thakibo moi hope kuri ase. Video notun ase koile like, share, subscribe napahoribo nimite etu bi janai dia ase. So guys, apni khan bishi bhag etu dedicate kora time pra he apni khan video ke YouTube te, WhatsApp te, Facebook te dikhi thakibo. Hoile bi aji ami la channel te notun ase. So ami aji bi narukhi kena yate punchi jai ase Konyak Baptist Church Mon Town te. So apni khan lote etu bi narukhi kena dikhai thakibo. Etu bi sai lobi. So guys, koa nishina aji morning apni khan ke narukhi kena koa nishina. First, guys, koa nishina first refreshment. So moikhan etia para khai kena shuru hoi ase. So program tu narukhi kena dekhai thakibo. Asol wala captain ase. So tai mukbang kuri ase. Mukbang kuri ase na bhat khai ase na etu sari tu. Na gari te khela ase na tai khai ase. Koa nishina etia tu moikhan driver khan laga seminar ekta ase. To moikhan speaker khan ba ki niki moikhan ke share kure aru tai khan la sharing ki ase. Etu khan tu moikhan ekla run hoi kena, ami la channel te kiman jon manu sai kena ase, apni khan bi janibo nimite moi dekhai dibo, skip nokuri na sabo nimite etu bi janai dia ase. So guys, moikhan class tu hoile yate lobole ase. So Konyak Pangjim driver khan tu moi ekta ekta apni khan logote kobo napare, mane time bi nai etu opor te. Bishi bhag manu ase, etu karne apni khan te etu tu kobo napare. Hoile bi narukhi kena kiman jon manu aji yate attend hobole parise, apni khan logote narukhi kena dekhai thakibo. Oh, ahi ase na? Ahi ase na? Thank you, thank you. Moikhan Konyak Pangjim la driver khan major te tai senior ase. So, etu bi narukhi na janai dia ase. Kuri dibo. To, Konyak Pangjim driver khan sob apni khan yate dikhi jabo koi kena etu bi janai dia ase. Etu karne ekta ekta moi introduce tu kobo napare. Etu ase. So guys, etia photo click kuri dibole ase. Etu karne apni khan logote etu bi janai dia ase. So guys, moi yate para shuru hoi kena dekhai ase, apni khan rukhi kena sai lobo karne etu bi janai dia ase. Ekdam sob bi like di ase na. So etu toh YouTube te dikhi jabo. Thank you, thank you. Tai koi ase subscribe kuri dibi and then share kuri dibi. Thank you. হয়, হয়। This is one garlic. Aru rosun. Ki koi ase? Garlic. Moikhan Pangjim driver laga senior tai ase hoile bi, etia tak tai ena kam kura ke toh alchi nalagi na bishi bhal para kam kuri na ahi ase. Moi tu etu na laga age te test kurise na. Etia aro kiman taste thakibo? Hey, this is one. Hey, this is one. This is one. Brother Aku. Tai bi ekta senior Pangjim driver. Upai nai na. Chala, chala, chala. Thik ase, thik ase. Tai head cook ase, hoise, hosa ase re etu. And then driver major te bi tai ekta senior ase, na? This is one second cook. English bi mari ase tai na. Tai Pangjim staff, evangelist, brother Ting Nai. Hi. Hello. Good morning. Apni khan etu bi janai dia ase. Etia cha khai kena nijor nijor la jaga te bohi kena ase. Etu bi narukhi kena dekhai dia ase. Aji la video tu iman te khatam hoi ase. Video notun ase koile like, share, subscribe.